Aziya óilde 20 tarík Me, last 24 hours or mazé Iran edde Amerikar larái ibá hoddúror mazé aiccé dé, híinor update ore ekká gorí sai. Toi yiáttun eddin dudin aññí ekkán hame accílam, yíanolla bóli onoráre update di no fari. Toi aziyar video ibár mazé beggúnore milaiyóre saiyum. Foila first thik hóbor aiccé dé Donald Trump ottún. Donald Trump ekkán gotá hailla statement diyé dé, Donald Trump loi ar Amerikar mazé zedún bodda bodda military chief ókkol asé, ín beggín loiyóre ítara uggúa bóle meeting goijjíl Iranor mazé hámla goríbolla. Toi Iranor mazé attack goríbolla date fix goijjé dé aziya 20 tarík Me mazé. Toi Donald Trump e gotá hailla ekkán statement diyé dé, yíanor mazé íte hoói diyé dé, hoódde Iranor uore añára zibá attack goríbolla plan goijjílam, íba añára rukí félaiyi, íbare añára stop gorí félaiyi, mani pause gorí félaiyi yían hoódde. Toi pause gorí félaiye dé kiyólla, ziín Gulf country ókkol asé, zeén niki Saudi Arabia asé, Qatar asé, UAE asé, e dec tiníyane bóle Donald Trump ottún request goijjé dé, Iranor mazé ar uggúa hámla no goris, endilla hoiyóre request goijjé. Yíanolla bóli Donald Trump e bóle hámla íbare rukí félaiye, mani pause gorí diyé. Toi yían ki sóiyi náki gollot íte ena zane, náki ziín Gulf country ókkol asé ítara hoói dó no fare ónogó, íte banaiyóre hoór endilla óit fare. Toi mutamuti ítar statement mozin Iranor mazé zibá plan goijjé hámla 20 taríkor mazé goríbolla ítara plan gorí félail, íba mutamuti ehón no goríbou. Toi Gulf country ziín asé, íine hoiyé dé bóle, hoódde deal Iran edde Amerikar mazé deal óibar mani beci possible asé. Ehón serious hotá ókkol solér, yíanolla bóli ehón hámla gorá cúndor no óibo, ehón hámla no goris. Endilla hoiyóre bóle Donald Trump ore mana goijjé, yíanolla bóli bóle íte hámla no goré dé. Endilla hoiyóre ekkán íte gotá hailla statement diyé, tuáñra fori sai faribá. Arek dhákottú ekkán beci shocking news aiccé dé Irakottún. Toi Irakor mazé Israile diyán secret air base banaiyé bóle Israilor. Éntun Irakottún ziín secret base banaiyé, íinottún tái Iranoré hámla gorédde Israile. Mani Irane ziín hámla goré Israilot, íinoré Irakor secret base ottún intercept gorí félaiyé. Mani zedún operation ókkol sola foré, bekkín Irakor mazé secret air base ziín banaiyé Israile, íinottún solar, endilla bóli hoór. Toi secret air base ziín Irakor mazé banaiyé, íin Irakor government foijjonto hoi no fare, Irakor military ókkolottún hoi no fare. Ítarare ahoiya, oníkkare ahoiya suru goríyore Irakor mazé secret base banaiyé dé Israile. Toi yar dudin age Irakor uggúa sóol soraiya fua desert ziín asé, mani registan eri, registanor mazé sóol soradde thaimot éçe helicopter ókkol foredde deikké. Toi deikké mottor sóol soraiya fua íte Irakor hókumotoré hoói diyé, Irakor ziín military asé íinoré. Toi Irakor military ye zektór mazé secret base íinor ikká mani zaibálla saiyé, toi Israilor air force ókkole direct Irakor military ikká hámla goijjé, hámla goríyore ítarare secret base yíanor dháke zaito dó no de. Toi ehón duniyai hoódde, duniyar expert ókkole hoódde, hoódde arekkán decóre ahoiya, arekkán decóre no zanaiya, ítara decór mazé secret base banon yían ek kind of mani invade goijjé fán óiye, yían Irakore kobza gorí ítara secret base banaiye fán óiye, endilla bóli hoór. Toi aziya ekkán hóbor aiccé dé, Irakor ziín security force ókkol asé, security military ókkol asé, ítara desert or uzu ehón mani rowana diyé. Éçe Israile air base ziín baindé íinoré mani investigate goríbolla. Ki baindé náki no baindé yían completely investigate goríbolla. Irakor ziín security force ókkol asé, security military ókkol asé, ítara ehón rowana diyé ikká. Toi samnettún dahá zaibou ki Israilor force ókkole Irakor military r uore abar hámla goré náki no goré. Arekkán hóbor aiccé dé, ziín Global Sumud Flotilla asé, Gazar torof rowana diyé dé, Gazare modot goríbolla, mani sai saman ókkol loiyóre zadde eri. Toi ítarare guñça 200 kilometer Israilottú aró dure international water mazé Israile gotá hailla attack gorí diyé. Tuáñra ziyán uttún video dekór, yían óilde Israile attack goijjé dé video. Toi attack gorá badde hone direct Netanyahuye, Netanyahuye ítara attack gorédde íinoré sai deikké, toi bade íte aró ítarare congratulate gorér, mani tuáñra beci bála ham goijjó, toi bade tuáñra ítarare zendilla gorí mari faro, zendilla gorí attack gorí faro, endilla gorí attack goró. En hoiyóre aró íte mani headphone loi boi deikké, entún aró hoór. Toi mamala yíanor mazé foóila first condemn goijjé dé Turkiye. Turkir president Erdogane hoiyé dé, hoódde Israile ziín ehón piracy gorér, mani dhahaiti gorér Global Sumud Flotillare, íin hoódde bilkul unacceptable. Íin ítara duniyair unlawful cis ókkol gorér, duniyair law mazé Nái de endilla ciz ókkol ítara gorér, yíanor mazé aññí beci strongly condemn gorír. Duniyar zedún community ókkol asé, ítara beggínottún Israile ze illegal hamín gorér, Global Sumud Flotilla re attack goríyoré, íinor uldha duniyar zedún community asé beggínottún mani tíya foribó. Endilla hoiyóre foóila fastik President Erdoganottú ekkán boyan aiccé. Arekkán hóbor aiccé dé Iranottún. Iranor mazé ehón ki gorér hoi faro né? Iranor mazé ehón ziín maiyafuain ókkol asé Iranor, íinoré Iranor hókumote direct hátiyaroré keéngorí sola de, AK-47 oré keéngorí mani load goré de, keéngorí bana de, íin bekkínoré ehón hókumote Iranor maiyafuaindóre cíkar. Tuáñra ottún ziyán dekór, yían óilde direct Teheranottú ekkán video aiccé dé. Toi mutamuti Irane hoódde añárattún hotúnor mazé laráir moidanor mazé lami zagói fatta sára, toi añárar zedún koum ókkol asé bekkínottún mani hátiyaroré load gorí zana foribó, hátiyaroré solai zana foribó. Toi endilla goríyoré ehón Iranor mazé Iranor ziín maiyafuain ókkol asé íinoré training der. Mutamuti Iranor fottíggua maincóttun, fottíggua maiyafuaindóttun hátiyaroré keéngorí sola de yíanor training furussaf mani ói zargói ehón. Iranor hókumote eskuilla maiyafuaindóre foijjonto hátiyar sola cíkar ehón. Yíanor main karon óilde Israel de Amerika. Israel loi Amerika loi bekanuni zodi Iranor uore hámla gorí de noóile, Iranottún basibálla ekkán option asé dé. Zedún Iranor mazé public ókkol asé, zedún Iranor mazé manúic ókkol asé, bekkínottún uggúa Israel de Amerikar hélaf direct tíya zongói. Yíanolla bóli Iranor mazé ehón maiyafuaindóre training ókkol diya cúru goijjé. Toi tuáñra ki báfo, ki maiyafuaindóre training dedde yían bála ham gorér náki nogorér, yían comment or mazé tuáñra rai diyaibá. Arekkán bodda news aiccé dé Cainattún. Ehón Cainar mazé Raciar President Vladimir Putin zibá asé, íba ehón foóñiccé goi. Toi Donald Trump e Caina visit gorí baade Amerika foóñsi mottor Putin ehón Cainar mazé foóñiccé goi. Putinore receive goríbolla direct Cainar President Xi Jinping giyé éçe. Éçe Xi Jinping zaiyóre ekkuar fúañti miliyóre Putinore, Putin loi fúañti mili toi baade receive goijjé dé. Mani beca beci ijjot somman ókkol goijjé. Toi Donald Trump giyél dé bála Cainar mazé direct Xi Jinping no aiyé Donald Trump ore receive goríbolla. Toi Putinore receive goríbolla direct Cainar President Xi Jinping aiccé. Ítarar entukkán hóbor aiccé dé Caina loi Racia loi miliyóre Iranor larái ibá hondilla goríyoré cánti óibo dé, hondilla gorí region or mazé cánti aibó dé, yíanor babote ítara báfi zar endilla bóli hoór. Iín óilde last 24 hours or mazé ki ki óiye dé iínor update ókkol. Toi añár page ore hámaka follow gorí rakíba, ar YouTube channel ottún sódde óile onora YouTube channel ore hámaka subscribe gorí rakíba, taki fura Rohingya community ye sóiyi hóbor ore faiban. Assalamu alaikum. Raittan zete lamba óiye, dure lager añárar sofar. Zendilla andar óibo, ekdin ói zaiboi fozor. Añárar hók ín añára loiyum, hók magite kiyór dhor? Beci din andar no táibo, ekdin ói zaiboi fozor.